Kembali lagi bersama saya dan Ramadan. Di sini saya akan membuat tutorial bagaimana cara menghilangkan noise dan menjadikan suara lebih bagus. Langsung saja kita lihat videonya. Nah, di sini saya sudah memasuki tampilan Adobe Audition dan saya sudah mempunyai audio yang saya ingin hilangkan noise-nya. Cara pertama, kita klik pada bagian yang tidak ada suaranya atau seperti ini. Terus kita ke Effect, Noise Reduction, Capture Noise Screen. Jika sudah, kita select semuanya atau Ctrl A, masuk lagi ke menu Effect, Noise Reduction, terus Noise Reduction. Jika sudah, atur saja di sini 90%, terus Apply. Nah, di sini noise pun sudah hilang. Tapi saya biasa menggunakan suaranya supaya lebih enak. Pertama kita ke effect lagi, terus ke filter and EQ. Nah, di sini saya memakai 20 bands. Nah, untuk settingannya ini settingan saya sendiri. Jika kurang pas, Anda cari lagi settingan terbaik Anda. Nah, jika sudah kita apply. Nah, kita masuk lagi ke menu effect, terus ke amplitude and compression, terus ke single band compressor. Nah, terus ini kita play lagi. Nah, jika sudah, kita akan normalkan lagi suaranya. Ke menu amplitude and compression, terus normalizer. Nah, apply. Nah, jika sudah, suara yang dihasilkan akan seperti ini. Noise. Noise adalah suatu gangguan suara atau suara yang tidak diinginkan dalam suatu audio. Jika ini terasa terlalu besar, maka kita kecilkan audionya. Nah, mungkin cukup seperti ini. Nah, kita play lagi. Noise. Noise adalah suatu gangguan suara atau suara yang tidak diinginkan dalam suatu audio. Noise. Noise adalah suatu gangguan suara atau suara yang tidak diinginkan dalam suatu audio.